Women of Integrity, we thank God for this wonderful month of August, where we've been able to gather as women and fellowship together through His Word. Humuna, titata, humuna, titata, hunama, tunga Jesu. Humunati tata hurutwaki Jesu. Indeed, as we heard this past Tuesday evening, at Jesus' feet is where we need to posture ourselves daily as women of integrity. This is where prayers are answered and destinies are changed. May we continuously seek the Lord and draw nearer and nearer in prayer and supplication, making our requests known to Him, for He indeed is faithful to hear us when we pray. Tonight, once again, let us prepare our hearts to hear His word. And as women of integrity, we will not just be hearers, but doers too. May the Lord bless the teaching of His word as it lands onto fertile soil. Be blessed, virtuous women of God. Amen.
Ngiyabonisa bomama igama elihle lenkosi yami Yesu Kristu. Ngale nyanga yomama ngomhla we-14 kule nyanga yesibhozo u-August 2026 sibulela uThixo osigcinileyo kwaze kwalileli thuba. Sizawuthetha ke bomama ngokuhlwa nje ngokholo olungashukunyiswayo, ukholo olungagungqiyo, ukholo olumileyo, unwavering faith. Sithetha ngayo ngokuhlwa nje bomama. Siyafunda phaa kwincwadi kaMatthew chapter 15 verse 21 to 28. Ephumile khona apho uYesu wasinga kwimida yaseTire neTsidoni. Kwathi thu umkanenekazi evela kuloo mida ekhala esithi, ndenzeni inceba Nkosi, nyana kaDavide, intombi yami iphethwe yidemoni kakubi. Akamphendula ke nelizwi eli. Beza abafundi bakhe bamcela besithi, mndulule ngokuba usilandele ekhala. Waphendula ke yena wathi, ndithunywe kwizinto ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli zodwa. Weza ke waqubutha kuye esithi, Nkosi, ndisize. Uphendule ke wathi, asinto intle usithabatha isonka sabantwana siphose ezinjaneni. Wathi yena, ewe Nkosi, kuba nenjana zidla kwimvuthuluka eziwa etafuleni yabaninizo. Waza ke waphendula uYesu wathi, mfazi, lukhulu ukholo lwakho, makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho. Yaphiliswa intombi yakhe kwangelo xesha. Amen. Siyambonga uThixo ngumama umkhanenekazi, umama owayekholwa kuYesu engenayo enye into. Naxa bezama befundi ukuthi makandululwe ngokuba ubalandela ekhala, wayekhala lo mama, ekhala kuYesu. Wayebiza igama likaYesu esithi, Nkosi, ndenzela inceba ngoba intombi yami iyagula, iphethwe ngamadimoni. Akekho nomnye umama onwabayo ahlale egulelwa. Wonke umama uyaphakama, aphakamise ukuthandaza kwakhe. Njengoba simbona nalo mama wayemthandaza uYesu esithi, Nkosi, nyana kaDavide, ndenzela inceba. Uthi sebemthulisa angathuli lo mama, athi, Nkosi, ndenzela inceba. Uthi noYesu sephendula sethi, sasinto intle ukusithatha isonka sabantwana siphoswe ezinjaneni. Uyathobeka lo mama. Uthi, ewe Nkosi, ethobile. Kuba nezinja zidla kwimvuthuluka eziwa etafuleni zabaninizo. Oh, uYesu wabona ukholo kulo mama, wabona ukholo olukhulu, wabona ukholo olungashukunyiswayo, ukholo oluyaziyo ukuthi namhlanje, tonight, intombi yakhe iyaphila. Uthi uYesu, ukholo lwakho makwenzeke kuwe njengokuthanda kwakho. Uyaphiliswa kangoko intombi yakhe. Thixo makasincede nathi bomama sibe ngabomama abanokholo, abamkholelwayo uThixo ngokunzulu, deep. Simtrust uThixo deep, not kancinci. Singene deep ekumtrusteni uThixo. Sithi into engaphakathi emtrustileyo uThixo iqine, yomelele. Lento imthembileyo uThixo ingaphakathi kwethu, isinika amandla kuthi sekunzima, kumaxesha anzima, kumaxesha ezilingo, kumaxesha entlungu, kumaxesha etest, sesivavanywa. Amen. Oh, sime ngokholo bomama, siphumelele ngokholo bomama. Ngoba nomama wayesekulingweni egulelwa ngumntanakhe ephunyelwe ngamademoni. Banintsi omama bakhalayo phandle,
abanabantwana abafunyenwe ngamademoni drugs. Omama sifanele ukuthi sibhinqe imibhinqo yethu bemifutshane, simthandaze uThixo, simthembile, sinolokholo lungagunqiyo, simile elukholweni, sisazi ukuthi uThixo wethu uzawusiphendulela, ngoba uThixo lo mama ubonile ukuthi impiliso ikuYesu, impiliso ikuYesu. Siyafunda kakhona apha kuMark chapter 5, siyafunda kuMark chapter 5 verse 25 to 34. Intokazi ethile inethombe legazi iminyaka 12 eyayiva ubunzima kumagqirha amaninzi, eyayidleke konke binako ingasizakali lutho, imane kuba mandundu. Yathi yakuva ngaye uYesu, yeza phakathi kwesihlele ngasemva, yayichukumisa ingubo yakhe, kuba ibisithi ukuba ndithe ndachukumisa nengubo zakhe ezi ndosindiswa. Watsha kwa oko umthombo wegazi layo, yeva emzimbeni wayo ukuba iphilisiwe kwezo sibetho. uYesu uthe kwa oko wawazi ngaphakathi kwakhe amandla aphume kuye. Wajika esendimaneni wathi, ngubani na undichukumise iingubo zam? Bathi kuye abafundi bakhe, ubona nje ukuba isihlwele sikuxinile, utsho na ukuthi ngubani na ukuchukumisileyo? Wasingasinga ukuba ambone lo uyenzileyo le nto. Ithe intokazi leyo isoyika, igubha, ikwazi oko kwenzekileyo kuyo, yeza yawa phantsi kuye yamxelela inyaniso yonke. Wathi ke kuyo, ntombi yam, ukholo lwakho lukusindisile, hamba unoxolo, phila kweso sibetho sakho. Amen. Sibone enye intombi apha bomama eyathi yakuva nguYesu, yazazi ukuthi ingxaki yayo namhlanje iyaphela. Kuhle bomama ukumthemba uYesu, kuhle ukuthemba ithemba lethu. Alikho elinye ithemba esinalo, lithemba lethu nguYesu. Wathi lo ntombazana kule 12 years ibisokola, 12 years bomama, egula umntana, ithombe legazi limphethe. Siyaqonda ukuthi wayesele enuka nokunuka, sele engasafunwa nangabantu ukuthi bahlale ecankwakhe, babesebe abantu bengasafuni nokubasondele kubo ngoba wayesenuka. Siyazi ukuthi igazi liyanuka bathandekayo, xa selinentsuku limane liphuma. Kwakungemnandanga kule ntombazana, kwakungemnandanga bomama, kodwa wathi awuva ngoYesu, ukholo lwakhe lwaxhuma lwafana nolosana olungaphakathi kwakhe. Layazi ukuthi namhlanje ndidibene noYesu, indoda yamadoda ezawuphilisa lo mthombo weligazi ndinawo. Yale ntombazana inelo themba, yazixelela enhliziyweni ngokholo lwayo, yathi ukuba nje ndingachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe ndawusindiswa. Yaphiliswa kwangoko, yachukumisa intombi, ngoba yayiliye inokholo. Ukholo yayinalo lalungashukunyiswa nto, ngoba kaloku uma laliphazanyiswa lushukunyiswa zizinto, yoyikile uyofika kuYesu. Kodwa ngenxa yokholo wayenalo lalungaphakathi, ukholo laluqinile wayenalo njenge-ankile yomphefumlo, waya kuYesu ngalo, ngoba wayemthembile uYesu, esazi ukuthi namhlanje ufumene ukuphila. Uyakholwa wena mama kwingxaki okuyo? Iminyaka ubala ingxaki okuyo, kodwa mama le ntombi yayina 12 years. Mhlawumbi wena usena 5 years or 3 years usenalo ngxaki. Ukhona uYesu mama, ukhona uYesu, ungalahli ithemba. Wena phakamisa ukholo lwakho, phakamisa ukholo lwakho, phakamisa ukholo lwakho, ubize uYesu, ngoba nabo babiza uYesu. Ngoba akekho omnye othembakeleyo ngaphezu koYesu. uYesu yedwa othembakeleyo, bathandekayo. Bomama, masibambeleleni elukholweni, size kuYesu,
sithobeke ngoba lo mama wathobeka naxa wayethethelwa nangabefundi esithi makathuliswe ngoba uyahamba ekhala, kodwa wathobeka futhi akazange ayeke ukubiza uYesu, wazingisa wabiza uYesu. Masibe ngabomama nathi bomama namhlanje, masibe ngabomama abangenalo elinye ithemba. Athi umuntu uthemba limbi andinalo, ithemba lakhe nguYesu. Alikho elinye ithemba nalo ngaphandle koYesu. Masihlale nathi singabomama banalo themba linjalo. Amen. uThixo makasisikelele ngokuhlwa nje, makasisikelele sibe ngabomama bamthembileyo uYesu, omama banokholo lungagunqiyo. Izinto esizilangazelelayo siyazicela, siyathandaza, siyamthemba uYesu. Kunjalo nangokuhlwa nje bathandekayo, lo ngxaki ukuyo ukhona uYesu. Xelela uYesu lo ngxaki ukuyo, umxelele ukuthi tonight iyasuka ingxaki. Uyayazi musa ingxaki yakho wena mama, uyayazi, yaziwa nguwe, ngoba nguwe wedwa oyaziyo nekamero ongena kuyo, okhala kuyo, ukhala kuYesu. Kodwa namhlanje uYesu uyakuthembisa, awuthenjiswa ngomnye umuntu, uthenjiswa nguYesu, ngoba uthi iza kuye nalo ngxaki yakho azokunika ukuphumla. Ngoba le ntombi yayingaphumlanga, le ntombi yayinethombe legazi 12 years, yayingonwabanga. Imini yayingasakwazi nokutya kakuhle ngoba yayingcutheka, yayinepeyini eyayinayo, kodwa yadibana noYesu yasuka ipeyini. Ngoba udibene noYesu ususayo inhlungu zethu, othi nezifo esinazo asiphilise. Ingabi khona ingxaki onayo mama, sebenzisa ukholo lwakho mama, ngoba kubalulekileyo lukholo. Lukholo bomama, lukholo bomama, ngoba noYesu uthi xa efika yazi uyawufika lukhona na ukholo. Lukholo bomama, asilubambe ukholo lwethu, silubambe ngesandla, sihambe nalo, sinyuke nalo, siyongena nalo ukholo lwethu bomama. Simile kulo Yesu ngokuhlwa nje. Lusuku lwakho namhlanje, lusuku lwakho mama, lusuku lwakho mama. Kholwa mama, thatha izwi ukholwe mama, thatha izwi, usebenzise izwi eli likaThixo ulivileyo lokholo, olungagunqiyo, olungashukumiyo, olungoshukanyiswa nto. Thatha lona mama, sebenzisa lona izwi, ngoba uThixo usebenza ngezwi lakhe, futhi ukholwe kulo. Ungabikho nto ikuphazamisayo, noba sowufeyisene nengxaki engakanani, iyadilika ingxaki leyo, iyadilika. Ngoba kaloku uzawubiza kuYesu uthi, Nkosi, nyana kaDavide, ndenzela inceba. Isekhona inceba, isekhona inceba bomama, isekhona inceba, kodwa isezawuvalwa ngelinye ilanga. Kodwa uYesu usayivulile inceba yokuba sikwazi ukukhala, akwazi usenzela loo nceba. Isekhona, isafumaneka inceba. Nkosi mayisikelele izwi layo ngonaphakade. Amen.
Jehova waliwamandla wathuniwamandla emhlabeni nasezulwini baba ngazinhliziyo baba zethu phambi bethu sithi Nkosi yami ihlanza thethelela Jehova philisa abagulayo Nkosi yami ngcwelisa baba Nkosi yami baba nayi Afrika Nkosi yami ibuye phambi kwakho Jehova hlangabezana nomunye uyazazi izidingo zabo Nkosi yokulunga baba nayi Afrika Jehova Jehova badinga baba lonhliziyo baba entsha Nkosi yami abakuyo uyokuloba amazwi akho Nkosi yami amazwi akho akwela muva akasebenzanga baba namanje
uhambo lwakho Nkosi yokunyonga ungayakha lo ngqondo bana Jehova ungayakha Jehova Nkosi yami baba ngomama babona kuqala uJesu evuke ekuseni Nkosi yami bambona ehlanzekile baba kethelela baba philisa abantu wenisa baba hlanza baba hlanza inhliziyo zethu Jehova usihlanzisise baba uyasazi uyasiqonda usiqondisisa kukho konke Jehova walihlala